atu ia ya Yehova o tau nu ese umalava. Whanene atu ia te ia o tau tangata umalava. A wao atu le lava lona o whamai a te tātou. O le whaamau ni fo i o Yehova. Whaamau na lea. Ia o tau mi ki atu ia Yehova. Salamu e salau sa pumaltonu. Whai o koe lua maltonu. Ia whaafatai le swafo i Yehova. Ia amata mai nei lava. A ia o i whaamau. Ia ngingia le swafo i Yehova. E afua mai le mea lua e le la. Ia o atu i le mea i moto ai. Alleluia. Oh
Sana mama si mama